Паян Раҫҫейре кино кунӗ. Пӗрремӗш киносеанс пирӗн ҫӗршывра 1896 ҫулта Питӗрте пулнӑ. 35 ҫул каялла Совет кино кунне паллӑ тума пуҫланӑ. Ӑна темиҫе хутчен те тӗрлӗ куна куҫарнӑ. 2002 ҫултанпа ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшӗнче уявлама йышӑннӑ. Чӑваш Республикин электронлӑ та кинодокументаци патшалӑх архивӗнче паян киноӳнерте тӑрӑшакансем ҫавра сӗтел ирттерчӗҫ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенче чӑваш кинематографийӗ питӗ анлӑ аталаннӑ. Ку ял фильм. Ӑна Яким Максимов-Кошкинский ӳкернӗ. Анчах хальхи вӑхӑтра ун пеккипе усӑ курмаҫҫӗ. Ку лентӑра 120 метр. Ҫавнашкал катушка вӑтамран сакӑр-тӑхӑр минутлӑх. Хальхи вӑхӑтра электросканерсемпе усӑ курса ҫавӑн пек дисксем ҫине куҫарнӑ. Шупашкарта ҫулсерен кинофестиваль иртет. Унта Якутирен, Тутарстанран, Пушкӑртстанран хутшӑнакан ӗҫсем чӑннипех те сумлӑ курӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енри кинорежиссерсем те илемлӗ ӗҫсем хатӗрлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикин культура министерстви, Раҫҫей Федерацийӗн культура министерстви енӗпе ятарлӑ грантсем ҫӗнсе илсе, конкурс мелӗпе ҫӗнсе илсе ҫак укҫа-тенкӗне кино ӗҫне те яма пулать. Ҫавӑнпа эп яланах калап, вот ҫак ҫынсемпе тӗл пулнӑ чухне айтӑр-ха эсир хӑвӑр ҫак заявкӑсене, документсене ҫырса хатӗрлесе пирӗн пата тӑратӑр тесе. Ну, анчах хальлӗхе ҫав пек ӗнтӗ питӗ активлӑ ҫав пек документсем тӑратакансем ҫук-ха. Чӑваш киноӳнерне аталантарма кадрсем, хальхи йышши техника кирлӗ. Анчах та укҫа ыйтӑвӗ пултарулӑхри ӗмӗтсене час-часах ура хурать. Халь ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн ҫирӗммӗш ҫулӗсем ҫитрӗҫ. Яким Степанович Максимов-Кошкинский пуҫланӑ вӑхӑчӗсем. Кинопрокат пирӗн республикӑра пӗтрӗ ӗнтӗ вӑл. Кинематографистсене валли вӑл питӗ лайӑх халь ҫӗнӗрен вӑйпа тата эпир пӗр ҫӗртре пуҫтарӑннӑ пӗрлӗхре ҫӗнӗрен ҫӗнӗ вӑйпа пуҫласа яма Яким Степанович Максимов-Кошкинский пек ҫавӑн пек кино отрасле. Вот. Анчах та эпир общественная организация, паянхи кунччен урамра эпир. Пирӗн ҫук пӳлӗм, наци кинематографине валли те кадрсем ҫитмеҫҫӗ. Унта тӗрлӗ специальностьсемпе, ну, малтанлӑха ӗнтӗ эпир видеомонтаж енӗпе режиссерсене хатӗрлесшӗн тата специфик енӗпе режиссерсене. Кайран ӗнтӗ ҫак шкул студи пирӗн анлӑ лайӑх аталанса кайсассӑн пирӗн шутпа эпир уҫасшӑн ун базинче ВГИКӑн филиалне. Раҫҫей кино кунне уявлама Чӑваш Республикин электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗнче киноӳнерте нумай ҫул тӑрӑшнӑ ветерансем те, хальхи вӑхӑтра хастар ӗҫлекенсем те пухӑннӑ. Кинодокументаци архивӗнче тӑрӑшакансем ҫулсерен тӗрлӗ проект пурнӑҫлаҫҫӗ. Кашни паянхи кун пурӑнакан кашни ветеран патне ҫитсе вӗсен килӗнчи хӑйсен архивне, копийӗсене электронлӑ майпа туса илсе тата вӗсенчен интервью илсе видеосюжетсем хатӗрлесе вӗсем мӗскер хӑйсен аса илӗвӗсене питӗ пысӑк проект туса ирттертӗмӗр. Ҫак пӗтӗмӗшле ӗҫе пухса архив ӗҫченӗсем электронлӑ диск туса хатӗрлесе йӗркелесе кӑларчӗҫ. 2016 ҫулта Раҫҫей Президенчӗн йышӑнӑвӗпе кино ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ. Эппин, Чӑваш Енре те ҫӗнӗ ӗҫсем ҫуралас шанчӑк пур. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.